Pokambatu akuti vitumbiko mumba azimangidwa ndipo azipitisidwa mapolisi ochuluka maprison ochuluka mu dziko lino la Malawi, kumeneko akumana ndi anthu kenako nkumapangabe zachifundo zake ngati monga mmene akuchitira. Kumati zoona zachifundo ndi kumangidwa zokhala bwanji. Akuti vitumbiko mumba ujatu kulinga dzana pita kuja kuteko afuna athandize wina aliyense amene anakhala naye muselo ndetu kulipira maloya kuti no apange kava milandu yawo yonse kuzapeze kuti kuwapasanso ndalamaso za bizinesiso. Tifotokoze motere nkhani kunena kuti vitumbiko mumbatu atakagona kulinga police station kuja muselo yomwe anagona sanamugonetsemo yekha yayi. Mmene mosoto kuteko munali anthu ena 5 amene anamangidwa. Pa anthu 5 amenewo munalinso kamwanaso kali mugulu la anthu omangidwa nangasi anaso amasiku ano mphulupulu kwambiri. Ndiye chomwe chachitika nchonotino vitumbiko mumba atatuluka I think nthawi imene anali kumene kuja anali busy ndithu kucheza nawo anthu aja nangasi muselo bwanji ino munapezeka bwanji kuno zinali motere. Ndayena awiya ife ndelibe ololoya sitingakwanise zanizana amakhala mmene moja muli mu maselo akulinga police station. Ndiye mumba anatatuluka anapita ku nyumba tsopano ndikukalingalira zoti anthu aja ndingathandize motani kodi ningowasiya chonchija ndi pamene wapezeka zonotino wapangano zilinganizo zonena kuti anthu aja alipirire maloya ndi watengano loya wake Khwima Mchizi ndikunena kuti akayimire anthu aja pa milandu yawo. Ndiye kuti anthu tukamba za anthu 5 itu pa anthu 5 amenewo tikunena panopa akuti anthu awiri apatsidwa kale mabelo chifukwa cha vitumbiko mumba zimene wazita. Khwima Mchizi uja anakamenyera nkhondo anthu awiri apatsa kale mabelo koma akufuna onse apatsidwe mabelo atuluke kuphatikizapo kamwana kajaso kamafunikira zoti katuluke belo akapatsa koma yalephereka chifukwa cha surety chikole paja belo ije imafunika ikhalenso ndi chikoleti kuti kaya muti pasaka ndi nyumba kaya ndi chani choti mutigwirizitse ndiye mwana uja atenga kuti chikole wapezekazoti walephera anakali momwemo ndiye kuti mwatsala anthu atatu. Ndakunena kuti apanga zothekera atulutsa anthu onse aja akatulutsaso ndiye kuti akapatsano ma 200,000 wina aliyense kuti nomwena mwakeno akayambe ma business asakapalamuleso akapita kunjako akakhale ndi zochita zina zake at least kampamba koyambirapo zina zake. Zilitu motero malingana ndi loya wa amene wa vitumbiko mumba Khwima Mchizi watsimikiza kuti zomwe zikuchitika ndi zimenezi. Zinthu izi zino zapangitsa anthu ochuluka kunena kuti amangenso na vitumbiko mumbawo mwamangenso amenewo mukamanga ndiye kuti no mwapititsenso ku ndende ina kaya ndi police station ina akakhalenso muselo ndi anthu ena mmene momo kuti akamvenso nkhani zawo mwinaso nkuwathandizaso chonchi ndeti amamanganitu zimene anthu akuchezerana m'masamba mchezo mu nkhani zake ndi zimenezo ndithudi. Tingakambe chani kodi zimene akupanga vitumbiko mumba it's something positive ndi chinthu zabwino ndikukhulupirira kwa anthu amene akulandira mathandizo amenewo mwayione anthu amene akutulutsidwawo ngati amene anamangidwawo ndi kuti anamangidwa mwina kutinso anayiso salakwa I think ndi chinthu chabwino kwambiri kuti no kwa iwo akhala akulandira what we call justice akuthandizidwa mwa njira ina yake. Fabali ena akapezuka ali muselo muja koma anangonamizidwa koma ndosalakwa ndiye kuti akhangara athandizidwa anthu amenewo. Komano the other side zimene timapanga zimakhala ndi positive side komanso the downside. Nditatchula positive side zomwe ndi zinthu zabwino zomwe tingane kuti apo ayitha vitumbiko mumba mbali imeneyo kukathandizanso ndi ma business anthu ukapanga empower kuti akapita kunja kuja sakasokoneziso. Koma the downside of it ndonena kuti fanzi jaso tisaiwale zonena kuti sinakangofika kuchitoko sikujeya yakafika for ino yapalamula mwaona. It's part of also kutulutsatu zigandangaso tikuzipitisa mu society. Pali chifukwa chimene no anthu aja amatakamangidwa amakasungidwa mukasero kena kake confined there kuti asatulukemo for no akatuluka akasokonezaso ku society mwaona. So tiasunge musero muja apite ku ndende akapangidwe rehabilitated nchifake ndende zijazo si kumalo olangira anthu ya ndi malo othandizira anthu kuti asinthe kuwakonza. That's the spirit there. Tikakonza kuzangaratheka abwerereso ku society akachite bwino. Komano magaya wawa sana konzedwe yayi. Mwayiona? Sana landire kale zigamulo. Faruko ndi kuti ukambatuza kuselo tu.
ukuku ndi kuselo chabe sanakafike even ku prison. Mwaona jaji akakagamula milandu yawo amene apitire ku prison ngati ngolakwa ngati ngosalakwa amasulidwe. Ndi that's the downside there. Of course mabelo sizikutanthauza zoti milandu yawo yatha ikhala ikupitirabe jaji akakawagamula azapezeka zonena kuti nonso pano landira chigamulo chawo kodi ngonda afulu adzamasulidwa ngati safulu adzakhala kupita ku ndende. This is the downside of it. Nde pano pati khoza komano kuti ya milandu yawo yonse inathe komano by the fact not anthu aja kubwezeresedwanso ku society zimapezeka kuti zikabweretsenso kono zina zake. Anthu awa ndionena kuti noenawo mwina anaba ena anapanga chani anthu amene anaberedwa aja anthu amene alakwiridwa mu society aja kodi mukuona ngati no azikaona motani anthu amene wakaonanso mu society. Anthu awa anamangidwa tinagwira tinapuntha mamoti tawotche tinapezeka zono ta polisi analeretsa anapita kumene kujako apezeka zono tino akhala only 1 week akutulukako zikukhala bwa chuchitika njani. There is something fishy. Nchifake tizingopuntha anthu watu ndikumathana nawo tokhatu tudabwa nazo kuti nokada pali chinyengo zina zake anthu sazamvesese zonena kuti anthu amene ajawa atulutsidwa pa belo kapena chani zembekezo zawo zinayi zonota anthu aja kwenena akapezeke ku ndende chifukwa choti analakwira anthu. Nde zimapangisabe kuti no anthu ena akazikwiyaso tiperekano. A good example yomwe ina achitika ku Blantyre ndayiwala nsika wake koma anthu amene mmakhala kumeneko ngati mungamvere mukhoza kuti kumbutsa mu comment section nsika wake ndutino. Kunali chairman wina wa pansika umenewo kupezeka zoti chairman yo anapanga chani ka anapeza kuti wapha munthu kaya mwayiona. Panali makesi zina wala anapha munthu pa chairman pansika nde unapezeka zonoti anamutenga ukamusiyano ku polisi. Anthu amafuna kumupha anthu okwiya pansikapo apolisi anamulanditsa ndi ukambeza kuti wamangidwa. Anali ku polisi kuja safe kumene kuchako kumalandirano chilango chake kumene kuja kumadikira milandu yake chenchani. Ndeka anapanga deal yoti ana apolisi mutulutseni munthu uja ndukapezeka sonde kuti pansika paja ndikumakagulisa zinthu pamene paja pano bwino. Munthu uyu anapha munthu pansika panopa analakwira lamulo apezeka bwanjiso pansika pano omwe atakhala ali ku ndende. Mukuzowa chani fanzi nakwiya inamugwira ndikumupha. Mwaona fanzi nakwiya ndikumugwira ndikumupha. Zomwe zikutanthauza zonena kuti munthu uja analoza moyo chifukwa mu society muja maona kuti olozirango olo ndi zaka komwe sanathe komwe zaka munthu watuluka kale. Nde ife ndete ngogwiritsa ntchito malamulo m'madzi mwathu. So that's the downside of it. Kumubweresano anthu ajaso ku society kumene anthu amayembekezo zoti anthu amene akakhala kulandira zilango so pana akutuluka apezeka kuno lamulo siligwira ntchito ndete tiligwiritseni ntchito tigwiritse ntchito rubasi tumphamvu m'manja mwathu tizitengere m'manja mwathu. Kodi ino zikamachitika ngati pamene zinachitikira pa case ya munthu uyuyu tizakhala pasi ndikumablame ano anthu akapeza kuti amupha ngati mene anaphera munthu amene tikunena chairman wa pansika. Anthu akakapeza kuti amba kulandira zilango zina zake for anthu anoti polisi sinathandiza apa tithani nawo tokha kodi izakhala nde kuti no blame ya anthuwo. Nde that's the downside of it. Komano the positive side ndi yomwe takamba ejeti sitikamba bezambiri umadzakhala ngati iwe nde ukufuna uzikhomerera anthu asamatuluke chani anakapezeka bwanji kumenekoko chifukwa chani anthu ena sanakapezeke kumeneko. Anakapezeka kumeneko for anaphwanya malamulo so akuyenera akumane ndi lamulolo. Ine I'm not against kuti wazituluka chati koma lamulo ndi limene lidziwa jaja iwo. Mmene mondi mmene zikuyendera tiuzeni maganizo anu ino mukuiona bwanji nkhani imene so controversial yosokonekeraso mwanjira ina yake ukatugwera side yawo kuoneka ngati oyipa ukagwera side yawo kusokhala ngati oyipa ndawuyima pati. Tiuzeni maganizo anu mu comment section koma kumaruza somolemeza maganizo anzathu akuti